Kalau kagak mau, ntar gue nikahin nih. Bercanda, kawan. Kalau kagak mau, ntar gue nikahin nih. Ngomong jali kemana? Ini gue mau sawer nih, sawer kawan. Sawer dong. Ntar gue nyanyiin dia nih. Kek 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 kek. Ntar gue nikahin nih. Seru juga ya filmnya. Udah ayo, kita langsung pulang ya. Mampir kemana sih? Babakan sini. Matahari lu. Pondok Gede. Udah ayo, kita langsung pulang ya. Kek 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 kek. Bercanda, kawan. Kagak mau lihat matahari lu. Kek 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 kek. Bercanda, kawan. Buat Bang Toeng ini termalam. Yo. Ngisi suara ada 3. Mehndi laga kiratna. Dali saja kiratna. Udah ayo, kita langsung pulang. Saya sendiri bikin yo. Siap. Konten kuruper. Tipe gimana dia? Ajrin bikin karakter animasi kayak mana ya? Lo foto aja itu orang situ, ntar lo bikin dah. AI AI. Li, Jali, jangan ngumpet lu, Li. Iya kak, ayo kita balik. Udah agak. Buset. Agak kok, sumpah deh, saya kagak ngambil. Ini lagi ngopi kita. Ngopi kalian ngedit guys. Gas terus pokoknya. Li, Jali, ayo kita balik. Jangan ngumpet lu, Li. Gua pakai motor jadul begini. Udah ayo, kita langsung pulang. Buset ya, omongan nih, pagi-pagi udah ribut banget. Cak itu sawer aja kawan. Pakai live chat. Chat apa itu namanya? Cari ya. Buset ya, omongan nih, pagi-pagi udah ribut banget. Suara Buset ya, Sabil. omongan nih, pagi-pagi udah ribut banget. Ya udah ayo, kita langsung pulang ya. Mampir dulu lah. Mampir kemana Omongan sih? nih, pagi-pagi udah ribut banget. Mampir kemana sih? Kawan. Udah. Li, Oke siap. Alek. Alek MM Eka. Li, Jali, jangan ngumpet lu, Li. Buset ya, omongan nih, pagi-pagi udah ribut banget. Mampir kemana sih? Udah, ntar juga kamu bahagia luar dalam. Mana sih? Big Boss aku dong. Udah. Oke siap. Jam berapa sih ini? Mampir dulu lah. Mampir kemana sih? Udah, ntar juga kamu bahagia luar dalam. Biasa 6:30. Enggak. Langsung pulang aja. Ngapa sih, Po? Lu teriak-teriak aja. Kenapa sih lu, Po? Teriak-teriak aja. Bukan. Gila, sebentaran doang, Kak. Gila, Kenapa sih lu, Po? Teriak-teriak aja. Rumit emang kayak hidup ini rumit. Bukan urusan lu, ya. Lu ngintip Jali, Kak. Gila. Lu yang jadi jadi. Gua bilang enggak ya enggak. Lagian udah malam dia. Kok melongos sih? Bukan urusan lu, ya. Gua bilang enggak ya. Lu ngintip Jali, Kak. Lagian udah malam dia. Kok melongos sih? Ayo pulang. Lah kuping Lah emang apa lu nyari jali, Po? emang kucing berak ada masa lah. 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 Apa jali? Iya udah iya. Wah, gokil lah. Ya, lu. Wah, gokil lah. Gua ngajak jalan doang, kagak dapat. Lah emang apa lu nyari jali, Po? Sama itu bocah masih bermobil. Masih bermobil, calon pacar nyari ke colong semalam. Ya enggak, lagian udah malam dia. Iya udah iya. Wah, gokil lah. Gua ngajak jalan doang, kagak dapat serambi lempit. Masih bermobil, calon pacar nyari ke colong semalam. Doang, kagak dapat. Wah, serambi. Kok melongos sih? Iya, pulang. Lah, kan semalam jali sama Malah meninggal lagi. Pacar nyari ke colong semalam. Lah, kan semalam jali sama gua, Po. Buset dah sakit. Orang mah mau Po, di rumah sakit. Menahan berak. Kok melongos sih? Ayo pulang, pulang. Iya. Iya, kok nggak ada ya? Kamu kemana sih? Masih bermobil, calon pacar nyari ke colong semalam. Lah. Mudah-mudahan nyampe nih 10 menit. Lah emang apa lu nyari jali, Po? Sama itu bocahin. Udah, Po, lepas, Po. Pulang. Iya. Udah, Po, lepas, Po. Lah emang apa lu nyari jali, Po? Sama itu bocahin. Masih bermobil, Siap, calon pacar siap. nyari ke colong semalam. Buset dah, orang mah mobilnya sekalian colong. Nanggung amat kalau mau maling. Mana ada suara dulu. Coba. Motor. Hah? Teteh Tai Tania Indah. Rokok lu legend ing. Rokok apa nih? Ada nih rokok gue nih, keren nih. Big Boss. Kak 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 kak. Si Marni ngapa jadi marah? Ah, biasa. Kan begitu dia, main kagak main, emosian. Kak kak. Gua absen herbal ing. Maksudnya? Ono, asbak, asbak. Tawa lu ngeselin wer. Yo, kek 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 kek. Iya siap, RE King. Kirain jarum black, iya. Emang kayak jarum black ya, aduh. Lu nih tanggung kita ngedit dulu ya ntaran ya. Wal Asrin. Iya, siap. Mulut gua, kalau mau maling. Kan semalam jali sama gua kok di rumah mulut gua sakit. buat tai ing. Cet deh. Cerita duer kawin, oke, ntar kita bikin. Tapi pada kondangan ya. Aku pernah ke kondangan. Tandain. Di rumah sakit. Cemburu sih cemburu, tapi Barang kau yang mana kek? Cemburu sih cemburu, tapi jangan bermobil orang dicemburu, tapi jangan. Kopi cing kopi. Mengucapkan hai, Ji, mengucapkan hai. Si Jali kadang kesel sama si Cimeng. Iya, emang bubuyutan dia dulu. Emang gitu dia gara-gara tinggal kawin. Dia sepangkatan dia. Assalamualaikum dari kampung Bogor. Bogor mana nih, Mang? Lompatan. Kopi lu apaan, Wer? Itu. Kita mah yang ada anu butuh-butuhan lo kayak lu Perapindo. Lu kagak capek apa, Wer? 2 channel ngedit. Insya Allah, iya. Yang penting mah kita dikasih sehat aja, Mang, Cing. Intinya buat menghibur kalian begitu. Kan menghadirkan senyum di antara bibir kita kan itu sebagian dari pahala. Iya. Itu kalau kata Ustadz. Seperti Ustadz Kamal. Amin, amin. Kau kemana kau? Butuh. Lah, kan semalam. Oh, nyanyuk, nyanyuk. Di rumah sakit. Jawa. Loh, teman kamu kemana sih? Loh, teman kamu kemana? Si kumis mangkang itu. Namanya Sak-sak tsunami dia. lah. Kan semalam Jali sama gua, Fok, di rumah sakit. Namanya juga maling, Loh, Ing. teman kamu kemana? Entar tiba-tiba Si kumis mangkang itu. Di rumah sakit. Namanya juga maling, Ing. Entar tiba-tiba di sana, entar di Malah sini. bener, disuruh Maling cari selatan, mobil. pinter-pinter. Pujaka remi tuherdem. Lu lagi sama siapa aja nggak doer kau. Sungkem, Menggoden. Maling sekarang kan pinter-pinter. Ih, ada cepeng nggak? Pakai dulu besok ganti. Kita juga lagi butuh. Kalau mobil gue hilang, gimana coba? Kagak mungkin, Fok. Jali yang Doer ambil. seru pantun lu, Ing. Pantun apa nih ya? Gua kalau disuruh tiba-tiba kan rada-rada ngeblank pala. Jali yang ambil. Kabur. Kalau mobil gue hilang, gimana coba? Kan dicolong. Lah, kan semalam Jali sama gua, Fok, di rumah sakit. Namanya juga maling, Ing. Entar tiba-tiba di sana. Iya, kok nggak ada ya? Kok bang? Lah. Lah. Kok bang mobil gua? Maling, Ing. Entar tiba-tiba di sana, entar di sini. Maling sekarang kan pinter-pinter. Kagak mungkin, Fok. Jali yang ambil. Kok bang? Jangan mentang-mentang Jali ponakan lu, Ing. Lu belain Jali. Iya, Maling ya maling aja. iya. Kok nggak ada ya? Wer, angkat jemuran, Wer. Ntar lu nanggung lagi edit. Neng Siljali apa kagak sama Empo Mardi? Waduh. Ah udah. Lihat aja dah pokoknya. Surprise. Lu jagain mobil, dia malah kabur. Kalau mobil gue hilang, Bukannya gua belain, tapi emang semalam sama gua Jali. Kagak gua buat mobil. Kok bang Jali gitu ya? Lah. Pugasari. Kok bang Jali gitu ya? Disuruh ngopi ke Kerawang. Kagak gua buat mobil Angkat ya. bodo amat. Coba. Kasih. Gitu ya? Semalam sama gua Jali. Kagak gua buat mobil dia. Eh gua mau minjem kasih berapa ya? Gua mau minjem mobil Bambang berpisan besok. Boleh mobil lu. Pesan mana? Apanya? Bisan. Iya kan gua mau minjem mobil Bambang. Besok. Ya kan besok mobilnya nih carry atau bisa tuh yang 3/4. Mobil buat nganten atuh. Orangnya banyak banget. 50. Gua mau lapor ke warungnya. Nih, Jali. Dari lu ada air dingin nggak? Gua mau beli. Udah, gua mau Malam Kerja tuh nggak sama gua Jali. Kagak gua buat mobil dia. udah. Minal kotor. Oh ya. Eh gua ketemu Pirli, kalau ketemu Pirli ya jajan roti gorengan dong. Apa tuh dia? Gesak. Gua udah kaya. Payah beli gorengan kalau udah kaya. Halo Abang Rij, alright. Lydia Latifani mengucapkan siap. Cing Lydia, Ajay Gengs, Bang Jali itu gimana keadaannya? Ini dia lagi di anu nih. Lagi kena fitnah dia, fitnah dunia. Mang, mantolnya mana ing? Biasa dia lagi di pos. Wer, kata-kata buat penjudi, Wer. Gua kalau disuruh dadakan rada ngeblank otak gua, Mang. Hadir Bang Toing, siap Mang S, Mang Sodikun. Alright. Wer, rokok lu apaan? Nih. Ya. Rokok kita yang ada-ada ya, Mang, yang penting ngebul. Cek kodam gue, Wer. Kayak si ini, anu ini ular kadut. Anu kuda kadut darat. Encing laki ya, Iki Febian. Nggak nyawer RC sama Toing, Wer. Dia buru-buru kita nyawer ini, Mang. Iya, di kantong ayu persawangan ini. Ari sister, ya ilah. Gas celo, Bang. Oke. Jinggo nggak ngisep, Bang. Jinggo kalau lagi kagak ada banget sih ngisep juga sih. Wer, kabar ponakan lu gimana sih? Nakem, enakam. Dia lagi senang-senang dia sono gugur, enak dia mukanya putihan sekarang. Maknya duer kemana, Mang? Adon lagi jemur pakaian. Cimeng suara dong. Entar dia masih ngoyok-ngoyok layangan. Subang hadiring, siap. Ing, ambil pengisi suara cewek asli dong, Ing. Cewek sini pada maluan, Mang. Dalil ngisep kagak, Bang? Kalau kagak ada banget pakai desep juga, Mang. Iya. Seret. Gue mau labrak ke warungnya. Habis apa gimana ya? Kalau masih win kretek aja masih. Itu. Wing kretek, guys. Gak sih kagak mendengar doang. Terus buat ya, Bang. Bilangin sama ponakan lu, Pok. Jangan manfaatin orang yang suka sama dia. Kalau emang dia suka, gak usah dimanfaatin. Jadi juga manusia, punya rasa, punya Waduh, hati. pasti dia bilang sama dia ini. Sama. Labrak ke warungnya. Jangan samakan dengan bisa berarti. Terus dijual sama tuh. Terus di Labrak ke warungnya. Ponakan lu, Pok. Upload kapan, Wer? Ntar malam. Ntar, Mang. Slow, Mang, slow. Ini kita lagi kejar, kita kejar nih, Mang. Berupload. Waduh, pasti dia ambil sama dia ini. Terus dijual sama tukang rosok. Wah, kagak beres itu orang, Kak. Ke warungnya. Kalau emang suka. Sama tukang rosok. Wah, Gue mau labrak ke warungnya. Gawat ini, Wer. Ayo kita samperin, Wer. Bisa-bisanya Bang Jali nyolong. Coba telepon. Jadi juga manusia. Kok Bang Jali gitu ya? Kok Bang Jali gitu? Ayo kita samperin, Wer. Lagi aja, Li. Ngadi-ngadi aja. Singkat. Sehat-sehat, Mang. Oke, siap. Amin ya Allah. Lagi aja, Li. Ngadi-ngadi aja. Segala ban mobil dicolong. Bisa-bisanya. Ayo dah. Bisa-bisanya Bang Jali nyolong. Bisa-bisanya. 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 Iya, segala ban mobil dicolong. Bisa-bisanya Bang Jali nyolong ban mobil. Ternyata dia gak bener. Nyolong ban mobil. Ternyata dia gak bener. Gue yakin bukan Jali, Wer. Semalam dia sama gue. Gue kudu jadi saksi mata ini. Gue kudu jadi saksi mata ini. Ayo kita samperin. Coba telepon Jalinya, Kak. Iya, Bang, kita telepon. Malam dia sama gue. Gue kudu jadi saksi mata ini. Gue kudu jadi saksi mata ini. Pakai KineMaster. Bilangin sama ponakan tuh kok. Ini ngerongkat mulu ini, gimana cara Gua kudu jadi berhentinya? saksi mata ini. Ayo samperin. Ayo dah, Berhenti aja, Bang. Ayo dah. Jangan manfaatin orang. Manfaatin. Jali juga manusia, punya rasa, punya hati. Jangan samakan dengan di sebelah. Tukang dia, kalau emang suka. Iya, punya rasa, punya hati. Jangan samakan dengan di sebelah hati. Di sini dulu, gue mau ke rumah Mbak Iya. Udah situ situ. Ya situ dulu. Dia mau ambil. Danya yang taruh ke rumah Iya, taruh. Jadi malu gua. Yaudah, gua beli dulu ya. Ini aja kan, intinya nggak kemana-mana kan. Tutup dulu.